Haino lahar patimung kwlai chokha 65 umorni khoroksa chakrani langma, bini mung Thakur Chan Sarkar, patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar amchaio. Phasal Diporo Bishalgarh thanani Gokulnagar amchaini lama par wngnani thangwi tongmani jorao TR01N 1738 marini khungsa Tata Ace malkhung thutai rwphaimani bai thwi chasaro khe lama kwlai thangkha Thakur Chan Sarkar mungwi khoroksa chakra. Logi logi no bono fire service ni adongrok twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba GB sakhamnogo sak nairwjagwi tongmani jorao chokha bini langma. Chasalo postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwjakha Thakur Chan Sarkarni mang kwthwi. Lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Kamlasagar Bidhan Sabhani MLA Antra Sarkar Deb. Aro thangwi nokni borok bai kok sakha MLA Antra Sarkar Deb. গতকাল দুপুর আনুমানিক 2 ঘটিকা আমাদের রাস্তার মাথা, ভুইয়ার মাথা ঠাকুরচাঁদ সরকার মহোদয় রাস্তা এপাশ হতে ওপাশ যাচ্ছেন। তো টাটা এইস গাড়ি ধাক্কা দেয় এবং আশঙ্কাজনক অবস্থায় ওনাকে বিশালগড় হাসপাতালে প্রথম নেওয়া হয়। তারপর ওনার দ্রুত চিকিৎসার জন্য GB hospital refer করা হয় এবং রাত্রিবেলা ওনার মৃত্যু হয়। তো টাটা এইস গাড়িটিকে বিশালগড় থানা আটক করেছে এবং আমি গতকাল রাত্রে ওসি মহোদয়ের সাথে কথা বলেছি, আজকেও কথা বলেছি। উনি বলেছেন যে উনি সঠিক ব্যবস্থা নিচ্ছেন এবং গাড়ির মালিকও আসছে বিশালগড় থানা। তো তাদের যেই অধিকার, অধিকার দেওয়ার চেষ্টা হচ্ছে বা হবে। আগামী দিনে এই পরিবারের, তোমার নামটা যেন কি? তাপস সরকার এবং তার মা, আরও অন্যান্য ভাই বোন আছে। তো সবার প্রতি আমি সমবেদনা জানাই এবং যিনি মৃত হয়েছেন ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করি এবং তাদের পরিবারের প্রতি আমি সমবেদনা জানাই। Bureau Report, Chini Khorang.